Nyan nyang ka geuyue malah améh, malah améh bék meuleusét nyang peurtama. Dan sigohlom Isya bék lé Isya. Ha. Lagée tanyoe kheun subhanallah 33 goe cit. Alhamdulillah 33 goe, Allahu Akbar 33 goe. Peundapat kuat, peundapat kuat, bék kheun peundapat laén lé. Peundapat kuat hanjeuet leubeh hanjeuet kureueng nyan. Hanjeuet leubeh hanjeuet kureueng peundapat kuat lam tarekat. Oh, tapeuleubeh. Ha, ka tapeuleubeh lé geutanyoe. Meunyoe ka tapeuleubeh nyan ka laén lom treuk fadilah jih. Tapeuleubeh jih, tapeuleubeh na pahala, tapi ka laén lom treuk. Ka tapeukureueng han sép. Nyan geupeugah ibarat aneuëk gunci. Aneuëk gunci ngon boh gunci. Jadi, meunyoe bungong gunci nyan han sép sineuk, adapun leubeh sineuk, watée tabuka han ipoh lé. Jadi, ata barosa bacut. Keusimpulan, wa innan nara hufat bisyahwat, wa innal jannata hufat bil makarih. Syurga nyoe dipagarkan deungon keubencian, neuraka dipagarkan deungon keuseunangan. Jadi, jalur untuk tamong syurga phét, hék. Ha, pakon hék? Kareuna peureulée tajaga, le that payah tajaga. Peureulée iéleumé untuk taibadat, keumudian peureulée tajaga daripada buet-buet nyang hana gét. Keumudian saboh treuk, meunyoe memang untuk tamong neuraka, mudah. Hai kiban mudah. Meunyoe taneuk tamong neuraka, bék taseumayang saboh watée taéh keudroe teuh, lheueh nyan meuninggai langsong tamong neuraka. Ha, mudah berarti. Ma meunyoe tatamong syurga, suboh-suboh ka payah tabeudôh lé. Suboh payah tabeudôh, barô nyan lom ka luhô ka payah tapiôh, taseumayang luhô. Keumudian ka payah tajak beuet untuk tatamah iéleumé. Ha, nyan ka lheueh ikot. Inoe berarti geuneuk peugah lom bak geutanyoe. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal firagu qalilun wasyughlu katsirun wal umru qasirun wa fil amali taqsirun. Ha. Maknanya adalah kelonggaran nyan sangat sedikit. Kemudian kebimbangan sangat le, kesibukan cukup le. Kemudian umur geutanyoe cukup pendek, cukup singkat, dan amalan geutanyoe mantong hana beutôi, mantong le salah. Ha, nyang geuyue renungkan bak geutanyoe dalam menempuh ibadat. Dalam menempuh ibadat, yang pertama kelonggaran cukup dit. Ha, siuroe simalam tanyoe udeb 24 jeuem. Nam padum jeuem tapakée keu éh? 8 jeuem tapakée keu éh, keu istirahat. Ma meunyoe eunteuk geutamah lom, berarti geutamah 5 jeuem treuk nyan ka meutamah lom watée istirahat ka 15 jeuem. Keumudian lheueh geuistirahat 18 jeuem nyan, dilikot bak nyan peue lom peureulée tanyoe? Hai kon bak dapu. Peusibuk teulom. Bak dapu. Lheueh tarah breueh, tatagun, lheueh tatagun, tapajoh lom. Ma lheueh tapajoh, sép pajoh mantong. Han sép. Tatamah kuah, payah tagun kuah. Tatamah eungkot, payah tagun eungkot. Lheueh tapajoh, tapajoh, tapajoh. Ka sép óh tapajoh. Hana pri lom, lheueh nyan peureulée toh. Ha, lheueh tapajoh hana toh, hana mungken. Maka jih abéh watée inan bak dapu, abéh watée lom bak dapu, abéh watée lom bak mon, abéh watée lom bak WC, nyan ka abéh watée keunan lé. Hanjeuet han tapeuabéh, karena memang nyan keubutuhan tanyoe. Ha, lôn hana pajoh-pajoh bu, nyan pikon, hana nyan, kecuali malaikat. Jadi, kekosongan sangat bacut, sangat sedikit kesempatan tanyoe. Lheueh nyan ka abéh masalah jak u mon ngon jak bak dapu. Masalah pakaian, peureulée tarah pakaian, peureulée tapakée pakaian. Kemudian lheueh nyan peureulée peue lom. Lheueh seuleusai mandum, barô tarumpok ibadat. Ha, barô inoe ka meurumpok seumayang luhô, lheueh magun-magun barô seumayang luhô. Ha, kadang-kadang rhot luhô siteungoh lhée, pakon kana magun uroe nyoe. Siteungoh lhée. Ha, peumasak bu lé hana meurumpok seumayang ilée. Suboh meunan cit. Ha, suboh nyan lheueh meukarat-karat tanyoe. Meunyoe suboh kon awai tagumbu, awai meukarat. Bagah-bagah seumayang suboh, pakon magun siat treuk. Kan ka meukarat. Sama ngon watée untuk taibadat nyoe cukup dit meunyoe takira-kira. Ka tanyoe ka payah tamagun lé lom. Ha, Keumudian asa meunan cit eunteuk ka na sibuk peulaén bacut eunteuk, tiba-tiba ka teungoh 6, ka poh 5. Ha, cukup dit keuseumpatan keukosongan untuk ibadat. Ha. Man alah keuna keuh daripada hana sama sekali, mana kheun kan? Ha, alah keuna na taseumayang kheun. Nyang bèk eunteuk alah keuna saboh watèe gom saboh tan kheun. Ha, nyan ka desya tanyoe, sang-sang beutôi that tanyoe seumayang nyang saboh watèe nyan sang-sang ka beutôi gok, peue kheun ka sang-sang jeuet lagèe nyan. Hanjeuet padahai teutap hanjeuet. Walaupun gob hanjeuet cit meusaboh hana. Meusaboh hana hanjeuet. Man saboh gaina nyang pih hanjeuet. Nyang beutôi beuna mandum. Ha, beuna meulimong boh watèe seumayang. Ha, bèk takheun teuk ilôn na cit lhèe boh watèe, gom saboh tan takheun. Salah cit nyan. Pakon salah? Karena hana sép lom untuk ibadat nyan. Untuk peue kheun tiket tamong syeuruga han sép lom. Ongkoh meunyoe tanyoe ongkoh ék moto nyan hai bi nyang na nan. Ongkoh tajak Borno meuseu 1000 ongkoh. Hana na ipeutrok Borno. Ha. Meunyoe ongkoh ôk meuseu 5000, tajok 2000 nyan sikhan ikoh ôk. Di nyan ya woe ju hana jiyue ongkoh keu nyan tapi. Nyang keumeunan, keuseumpatan sangat bacut. Kemudian bimbang cukup le, maksud bimbang nyoe sibuk teuh. Bisibuk teuh dalam menempuh ibadat, nyoe ipeusibuk nyoe cukup le bak sibuk teuh. Ha, teungoh mangat taneuk seumayang ka ihôi lé ureueng. Ka ihôi lé ureueng meuseu ho neuk jak eunteuk. Ha, tajak bak keudè tajak duek siat. Ha, ka ihôi lé ureueng teuk ka masalah ngon ureueng nyan teuk. Nyang pokok jih kesibukan, nyoe cukup le kesibukan untuk tapeupaih taibadat nyan dit. Ha. Teuma meunyoe ulama-ulama di nanggroe Yaman, ha, sabe meunyoe nanggroe Yaman nyan di nanggroe Tarim nyan kan, ureueng meukat ija dan tajak ju meukat ija nyan dungku-dungku mandum nyan. Lam gampông nyan berarti ulama-ulama. Nyan. Nyang seumeubeuet leubeh lom rayeuk ulama ideh. Ha, meunan ideh. Ideh meunyoe teungoh geumukat-mukat inan kan geumukat inan, geuduek geubaca kitab. Watèe na ureueng meubloe, barô geulayani ureueng meubloe, lheueh nyan geuduek baca-baca kitab ngon ureueng sampéng keudè. Nyan keuleubehan nanggroe Yaman. Nanggroe Tarim, nyan berarti lheueh geubuka keudè, kitab geubaca kitab, geutanyong-tanyong bak ngon geuh sampéng nyan. Lheueh nyan watèe ka hana, watèe na ureueng meubloe barô geupiôh siat. Nyan ka watèe seumayang, geujak aju meuseujid, geujak jamaah aju. Ha, nyan keuhidupan di nanggroe gob mah. Ha, tanyoe kan kalau meunan kah? Tanyoe payah taduek inoe HP, HP, HP ureueng nyoe. Nyang keu nyan kan, keubimbangan cukup le. Ha, cukup le keubimbangan watèe taneuk ibadat nyan cukup le. Bak tajak beuet mantong, le mantong, teutunda-tunda, teutunda-tunda keudroe teuh. Jadi, meunyoe di nanggroe Yaman nyan, ulama-ulama na teumpat droe maséng-maséng. Bak binéh-binéh glé nyoe na teumpat droe maséng-maséng. Meunyoe basa ureueng Aceh jameun teumpat kaluet. Tapi meunyoe tanyoe teumpat kaluet kon bak dayah kan? Ha, ureueng nyoe tanyoe kaluet bak dayah. Na ureueng-ureueng jameun nyang ulama-ulama rayeuk nyan geukaluet binéh glé. Kon lam glé that, tapi meunyoe ideh. Berarti nyoe glé nyoe na teumpat teungku nyoe, nyoe na teumpat teungku laén, nyoe teumpat teungku laén lom. Nyang tujuan jih ureueng nyan treuk lheueh geuseumeubeuet inoe bak dayah, treuk geujak keudeh jak duek keudroe geuh. Sidroe geuh inan. Sidroe geuh inan geuklik-klik, geuingat Allah Taala, inan geuibadat keudroe geuh, geutahajud, geupeutamat Quran, geukhatam kitab keudroe geuh, geutuléh kitab. Lheueh nyan treuk ka watèe seumeubeuet barô geuwoe keunoe lom. Jadi ureueng nyan ka hana jipeusibuk lé peue laén nyang peureulèe peugah. Nyan ulama-ulama nyang tanyoe peugah nyoe, nyan hana sibuk lé peue laén. Nyan ureueng nyan geuibadat, geuibadat 24 jeuem geuibadat. Teuma pajan geumita péng. Nyan, teuma ideh hana pajoh-pajoh makanan le-le that teungku-teungku nyan, dan keubanyakan ureueng hana pajoh makanan le-le that. Cit nanggroe tandus hana pakai. Hai blang na cit. Beungoh berarti lheueh geujieb susu kaméng dua aneuk, lheueh nyan geupajoh boh kurma lhèe aneuk, nyan ka geujak seumeubeuet. Meunyoe Senin ngon Hamis cit ka geupuasa sabe. Na nyang puasa siuroe lheueng, siuroe lheueng puasa sabe-sabe. Ha, berarti na nyang puasa lhèe uroe, treuk geulheueng lé dua uroe, geupuasa lé lom. Nyang pokok jih, lam ibadat ureueng nyan 24 jeuem. Ha, nyan keuleubehan di nanggroe Yaman. Ha, man meunyoe geutanyoe kiban cara. Man meunyoe tayue puasa inoe, tiep-tiep uroe puasa, ka han ék takeureuja untuk tamita raseuki. Ha, maka raseuki nyan niet untuk, ha, keupeue neumita péng, keuneuk meuseudeukah, walaupun hana le. Keupeue neumita péng, hai untuk lôn jok keu keuluwarga, karena jok keuluwarga nyan juga wajéb. Jadi sama dengan jiibadat cit. Ha. Keupeue neugosok bajée gét-gét that? Hai untuk tajak beuet, untuk jeuet taseumayang, khusyuk taseumayang, nyan juga ibadat. Keupeue neujak manoe? Hai untuk mangat taseumayang, seugar, untuk ibadat. Nyan meunan mantong taniatkan lé geutanyoe nyan ka jeuet. Ha, bèk treuk. Bèk treuk tanyoe habéh watèe di WC, habéh watèe dum meunan. Bak WC habéh watèe, bak mon habéh watèe, meusineuk hana untuk ibadat. Umu jak teuh aju-aju. Ha. Lalée, meunyoe ka tamong gamba lam HP, lalée hapus-hapus gamba HP nyan. Ha, nyang peureulée hana meupuat peubuet. Ha. Meunyoe lom, meunyoe duek-duek bak pos jaga ataupun bak duek-duek bak banteue, lalée geuduek uroe geuh. Lalée geuduek geupeugah-peugah, geupeugah-peugah, lheueh nyan ka watée luho, lheueh nyan ka luho ka tilat lom. Lheueh nyan umur qasir, umur 60 thon nyan ka tuha-tuha teuh. Ha, 63 thon lagée umu Nabi Muhammad. Teuma, meunyoe geutanyoe na teungeut 8 jeuem sama dengan 21 thon teungeut teuh, meunyoe 63 thon. Nyan 21 thon lé Nabi nyan. Ha, nyan sibayang treuk. Umu tanyoe 24 jeuem taéh 8 jeuem, berarti 20 thon tanyoe teungeut teuh. Na teubayang nyan 20 thon teungeut? Tapi nyoe kan, sineukali nyoe bukon? Umu 24 jeuem. Umu 24 jeuem. Na taéh siuroe 8 jeuem. Kan sepertiga. Ma meunyoe na umu tanyoe sithon, berarti 6 buleuen teungeut. Oh, sithon padum? 4 buleuen. Tanyoe hana tarasa. Sang-sang kan, cukôp le ka taseumayang, tameuratéb, alah, eunteuk ka zikir lom, eunteuk ka nyoe. Padahai meunyoe taéh nyan ka talo ngon éh nyan meuzikir padum minét agai. Ha. Le tateuk nyoe. Umu 60. Berarti meunyoe umu 60 nyan 20 thon tanyoe teungeut nyan. Seperlhèe. 20 thon teungeut. Man sibayang 20 thon lé sabe-sabe, nyan hana sapeue-sapeue kan. Hana sapeue-sapeue, hana sapeue-sapeue, hana nilai sapeue. Man, watée meunoe, watée ka tabeudôh nyan, nyan mulai phon beudôh nyan niet keu ibadat. Phon beudôh peue lé meunyoe ka geuyue bak geutanyoe? Man na soe peubuet peue hana dah. Phon beudôh éh tanyoe hadap kiblat. Na soe peubuet peue hana, situnyok jaroe nyang na peubuet. Ka hana. Ka. Nyang ka tinggai lé saboh. Ha. Phon tanyoe beudôh éh hadap kiblat. Ka. Lheueh hadap kiblat, jaroe u ateueh baca doa. Baca doa beudôh éh. Ha. Doa beudôh éh keudua tu. Ya Allah, yang Maha Menghidupkan ka lheueh neupeuudeb lôn daripada kematian lôn. Nyan doa. Alhamdulillahi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Alhamdulillahi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Inti jih peue? Ya Allah, nyoe ka lheueh neupeumaté kamoe, nyan teungeut nyan maté seubeuna jih nyan. Dan keupada Droeneuh kamoe keumbali geubangkit keulong keumbali. Ka lheueh tahadap kiblat lé phon, tabeudôh éh phon. Lheueh nyan hana jeuet teu laén, na doa teuma panyang-panyang, meunyoe lam kitab tarekat nyoe na inan saboh nyan doa cukôp panyang-panyang, doa beudôh éh phon. Ha, beudôh phon lé meunyoe na watée tahajud, seumayang tahajud. Lheueh nyan seumayang witir saboh rakaat mantong. Saboh rakaat. Ah, meunyoe ka lheueh seumayang witir, lheueh seumayang isya, nyan bèk lé. Ha, nyan bèk lé witir, hana peue lé kan? Lheueh nyan preh suboh, azan suboh, seumayang sunat fajar. Ka. Seumayang sunat fajar, rakaat phon tabaca Alam Nasyrah. Hai lheueh Al-Fatihah, Alam Nasyrah. Ka lheueh peubuet? Ka lheueh, ha? Ka. Ka. Nyan dandang, nyan lheueh azan suboh, lheueh azan suboh, gohlom seumayang suboh, nyan qabliyah suboh. Fadilah jih geupeujiôh peunyakét ambieun. Meunyoe ka na sakét nyan, geupeupuléh. Meunyoe gohlom sakét, han sakét. Seumayang sigohlom suboh. Rakaat nyang peurtama, baca dua boh alam. Kiban dua boh alam? Alam Nasyrah ngon Alam Tara Kaifa. Ha. Lheueh nyan seumayang suboh dua rakaat. Padahai meunyoe lheueh seumayang fajar nyan cukôp le wirid. Subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim, baca 70 goe. Nyan seulama iman. Sigohlom seumayang suboh, lheueh seumayang fajar, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, astaghfirullah. Nyan seulama iman. 90 goe. Adapun 100 goe. Oh, han ék nyan beurati meunyoe ék takheun lheueh suboh jeuet cit. Oh, ka han ék sigohlom suboh, seumayang suboh ju lé dua rakaat nyan kheun lheueh suboh jeuet cit. Ha. Jeuet cit. Lheueh nyan ka tamagun-magun, ka tamagun-magun nyan taniet keu ibadat mandum man. Ha, lheueh nyan ka tajak u blang. Ha, nyan kiban cara nyoe ban tajak u blang beumeurumpok seumayang duha, pat taseumayang? Taseumayang bak ateueh blang. Hana soe pakat lom, cit pakat lé. Mulai singoh watèe mé lukong di blang, bak ateueh blang. Ya, ka tinggai dah nyoe. Nyan kan ubena kujak blang kan, kadang kutumong sidroe, nyan mam ya seumayang dua sa nyan ubena. Nyan ka tinggai berarti tanyoe. Ada ndong meunyoe hana. Ha, hana lé. Bak ujak leubeh-leubeh seumayang, hai sidroe dia seumayang. Tanya lé. Nyan ka tinggai sidroe. Hana lom mangoe, han mangoe. Hana mangoe. Iya, ini. Ka meulabu. Ka meulabu. Ya. Berarti ka keuh bèk dua seumayang leuhô. Nyang keu ka dit lom watèe kan? Keu ka dit lom. Ha, oh nan berarti watèe tanyoe. Lheueh nyan tapiôh leuhô, qabliyah leuhô ka hana lom. Leuhô tok, lheueh leuhô na seumayang sunat. Oh, ma. Meunyoe hana musém blang? Kon hana musém blang pih ka talèe bak taduek. Talèe bak taduek ka leuhô. Makanya, nyang keu Nyan berarti watèe ka hana musém blang, hana sibuk ngon peue laén, nyan duha beuna meudua boh rakaat. Ha, bèk lé meulalè duek beuna meudua boh rakaat. Oh, hana dua boh rakaat. Kiban hana dua boh rakaat, ada cit dua boh rakaat paleng dit. Meuda meujih cit peuet. Teuma na lapan, hana payah ilèe lapan, bah peuet-peuet lé. Ha, bah peuet rakaat lé. Ma meunyoe ék tabaca surah Waqiah tiga. Hanya lagèe bui dayah lagèe nyan mandum. Hai jih awak dayah, peue awak dayah, peue awak dayah. Toh man galak tamong syeuruga, ureueng dayah galak tamong syeuruga cit. Lheueh suboh na sunat, watèe duha juga na, keumudian lheueh asa juga na. Lheueh asa treuk meunyoe hana meurumpok baca lheueh, peue kheun, lheueh duha, lheueh asa jeuet baca Waqiah cit treuk. Dan lheueh nyan kan, supaya teutempel mandum man siuroe, nyan watèe karab meugreb nyan beuna tameuzikir. Nyan, karab meugreb. Ha, ada hana iték, hana manok kan? Nyan, boleh tu ya, hana. Untuk nyang tan iték, tan manok kan? Keu daleh geujak-jak. Geuduek keudroe, lheueh nyan ka suboh, ka meugreb. Ha, meunyoe tatem lé geutanyoe tatempé mandum, ya tatempé kan dari beungoh hingga seupôt, tatempé tanyoe. Nyan geupeugah lam kitab, meunyoe tatem tempé, nyan sigohlom meugreb, meuseu siteungoh jeuem sigohlom meugreb ataupun 15 minét sigohlom meugreb, nyan beuka meuduek bak musala. Peue nyang mungken dibaca, baca Quran jeuet, bukon tameuseulaweuet pih jeuet, kemudian ta-istighfar pih jeuet kan. An, lheueh nyan tapreh meugreb. Meunyoe meugreb, meunyoe na tajak meulasah, tajak laju. Meunyoe hana tajak meulasah, meuseu na taseumayang rumoh. Nyan ka ceurita seumayang rumoh kan. Lheueh nyan seumayang sunat lheueh meugreb lagèe biasa ju, lagèe nyan ju. Nyan preh insya. Seumayang lheueh seumayang meugreb, nyan berarti disunatkan seumayang awabin tiep-tiep malam. Ha, tiep-tiep malam. Meunyoe ék tapeubuet cit 20 rakaat. Lagèe seumayang tarawih. Sajan lheueh seumayang sunat awabin karena Allah Taala. Meunyoe han ék tapeubuet dak dua pih jeuet. Beda ngon tarawih, meunyoe tarawih han jeuet dua, teutap 20. Meunyoe dua hana kheun tarawih. Meunyoe nyoe berarti jeuet dua, jeuet peuet, jeuet nam, jeuet lapan, jeuet 20 ju. Ha, oh 20 kan? Antara meugreb ngon isya. Ha, nyan sunat. Nyan di tiep malam sunat. Na saboh treuk. Teuma tu payah taeu kitab lom. Dan payah taeu bak buku nyoe na. Hoka. Awabin, seumayang awabin. Kon awabin. Lheueh nyan meunyoe malam Hameh, nyoe na sunat seumbahyang lheueh agian cit, lheueh meugreb cit, seumayang berbakti kepada orang. Sajan lôn seumayang untuk berbakti kepada orang tua karena Allah Taala. Nyan soe-soe nyang seumayang dua rakaat nyan, sunat berbakti kepada orang tua, nyan lagée geutanyoe taat keu ureuëng chik dari phon udeb ureuëng chik sampai meuninggai ureuëng chik. Nyan untuk tempe pahala geutanyoe. Dua rakaat tiep-tiep malam Hameh. Nyan ayat inoe dari inoe. Nam tuléh inoe ayat. Nyang ka na buku-buku teungku kan, malam Jumaat sunat hadiah nam dok. Sunat hadiah na cit. Seubeuna jih sunat hadiah nyan, nyang kuat keu malam Jumaat nyan. Watée phon manyét dikuburkan. Watée phon manyét dikubu nyan, nyan tanyoe sumbayang sunat hadiah lé keupada manyét. Phon manyét lam kubu. Kamoe nyang geuyue-yue phon peugah tanyoe nyoe golom teubuet lam meuniet meunan. Nyan meunan tu. Nyan malam Hameh. Nyan tu peugah lam tiga tu ada yang Saja lôn sembahyang sunat berbakti kedua orang tua. Nyan malam Hameh. Nyan nyang peurtama geupeuampon dosa droe teuh lé. Nyang keudua, tanyoe lagée berbakti keu ureuëng chik dari phon udeb sampai meuninggai geuh nyan. Nyan pahala. Malam Hameh nyan. Ha, tabeuet kan, meunyoe taneuk lam kitab malam Senin na seumayang droe, malam Selasa na seumayang droe, malam Rabu na, malam Hameh pih na. Nyoe bék lé ata laén, nyoe ata nyoe lé, sampai-sampai tinggai mandum. Malam Hameh khusus, bék malam laén, malam laén ka laén lom treuk. Ha, malam laén ka laén, meunan jih tarekat. Tarekat meunyoe geupeugah malam Hameh, malam Hameh. Meunyoe geupeugah malam Senin, malam Senin, hanjeuet meutuka jih. Cit ka meunan, pakon ka meunan? Karena meunan nyang na lam hadis. Ha, malam Hameh berarti malam Hameh cit. Ha. Lheueh meugreb, lheueh meugreb sigohlom Isya. Ha, lheueh meugreb sigohlom Isya, sajan lôn seumayang sunat berbakti kepada orang tua dua rakaat. Ha. Sunat berbakti kepada ureuëng chik. Ha, sebelum Isya malam Hameh. Hanya malam laén, malam laén, laén lom treuk. Ha, maka jih, tanyoe, oh, untuk malam nanti, beutôi. Meunyoe na tabu, uroe Rabu, ingat je untuk malam. Ha, ingat je. Untuk malam praktek ju lé, walaupun nyoe na doa dolom untuk tambahan. Untuk tahu bak buku je, bak buku tarekat je, bak buku tarekat nyoe hana meutuléh mandum, ah. Tuléh mantong treuk, hana payah na buku tarekat, hana peue, penting na tuléh na. Kan? Nyan nyang ka geuyue malam Hameh, malam Hameh bék meuleset nyang peurtama. Dan sigohlom Isya bék lé Isya. Ha. Lagée tanyoe kheun subhanallah 33 goe cit. Alhamdulillah 33 goe, Allahu Akbar 33 goe. Peundapat kuat, peundapat kuat, bék kheun peundapat laén lé. Peundapat kuat hanjeuet leubeh hanjeuet kureueng nyan. Hanjeuet leubeh hanjeuet kureueng peundapat kuat lam tarekat. Oh, tapeuleubeh. Ha, ka tapeuleubeh lé geutanyoe. Meunyoe ka tapeuleubeh nyan ka laén lom treuk fadilah jih. Tapeuleubeh jih, tapeuleubeh na pahala, tapi ka laén lom treuk. Ka tapeukureueng han sép. Nyan geupeugah ibarat aneuëk gunci. Aneuëk gunci ngon boh gunci. Jadi, meunyoe bungong gunci nyan han sép sineuk, adapun leubeh sineuk, watée tabuka han ipoh lé.